ทุกคนมาเชี่ยแม่งปึ้งนะทุกคนปึ้งนะปึ้งนะฮะทุกซีมแล้วโอเคเปิดแก้ไขดูก่อนโอเคทุกอย่างโอเคปกติโอเคฮะทุกคนมาแชร์ซีมเฮ้ยหายแชร์เสียงหน่อยโอเคเสียงโอเคพร้อมเรียบร้อยแล้วทุกคนมาเดี๋ยวจะมากันงานทุกคนมึงนะไม่รีบไม่รีบแปะลิงก์แปะลิงก์แปะลิงก์แปะตอนจบแล้วทุกคนเดี๋ยวขอใช้นานหน่อยแปะลิงก์แปะโอเคแล้วทุกคนมาโอเคตอนนี้นี่เป็นใครอยากรู้อ่ะทวิสเหรอหรือว่าใครวะนี่ก็จบแล้วทุกคน There was no time to rejoice, for the wild hunt descended on them. ไอ้เหี้ยกูลืมไปใน Discord Ciri teleporting them to Kaer Morhen. Awaited. The wild hunt arrived at Kaer Morhen soon after. A great battle ensued, and the fortress's defenders might all have perished had Ciri not demonstrated her powers. So sudden and violent was her outburst that the wild hunt was forced to withdraw. The battle was won. The war had barely started. มาทุกคนมาตอนนี้เราต้องไปพบกับไอ้วันหลอกครับทุกคนใช่ปะไอ้วันหลอกวะใช่ละน่าจะใช่แหละผมว่างานทุกคนมึงนะพี่ริมนะทุกคนขอเช็คสตรีมก่อนเพราะกดเน็ตหลุดเดี๋ยวตอนเนี้ยกดเน็ตหลุดอย่างเดียวเลยทุกคนไม่โกดเลยหรอกกดเน็ตหลุดอย่างเดียวสวัสดีครับสวัสดีค่ะอีเจนะคะโอเคมาทุกคนมากันโอเคมาทุกคนไปกันปะเดี๋ยวนั่งสมาธิไม่ได้ซะด้วยโอ้โหน่าจริงๆเลยจุดไฟไม่ได้เหรอไปโดดดิเร็วหน่อย Actually, some did teach her. ว่าหลอก Haven't had a chance to talk. มีโอกาสพูดกับท่านขอบคุณที่ช่วยพวกกูและคอยดูสิริ You will thank me later. ขอบคุณที่หลังตอนนี้เราต้องพาand then gather a greater force. Everyone we could count on came here to Kaer Morhen. Which is why we must seek the help of enemies. Magic is our best defense against the hunt. We need sorceresses. เดี๋ยวได้พวกใหม่เว้ย You mean the lodge? เดี๋ยวรอเถอะใครไม่ต้องกันเดี๋ยวรอใครวะดูเหมือนว่าเราจะมีทางเลือกนั่นเถอะกูมีทางเลือก Trust the lodge one bit, but doesn't seem like we have a choice. Because we don't. I've made an agreement with the Emperor. In exchange for its help, the lodge will be granted amnesty and find asylum in Nilfgaard. That will be our bargaining chip. Triss, I wish to leave today to find the sorceresses. Will you help me? Of course. Even got an idea where you could start. โอ้เจ๊2 คนอะไร Again, you planned without even asking what I think. I've had enough of this. มึงใจเย็นก่อนมึงไอ้เฮ้ย Bundle. I will not sit and twiddle my thumbs. I am sick of waiting, sick of hiding. ต้องป้องมึงจริงเว้ยไอ้เฮ้ย Can't expose yourself. Am I a banner to be held aloft and kept from the enemy? มึงรู้ไหมไอ้เฮ้ยถ้ามึงเป็นไอ้กาเบลมึงจะรู้เลยมึงจะรู้สึกไงคือถ้ามึงเป็นกาเบลมึงจะรู้สึกว่าตอนนี้คือไอ้กาเบลรู้สึกไงเว้ย Or sooner or later we will all die. ไม่ตายหรอกเชื่อกูไอ้เฮ้ยเขาควรนำนางไป Better go after her. Wait, she needs time. We must let her resolve her grief on her own. Then we should start training as soon as possible. She must learn to control her abilities. This training really necessary? You saw what happened.
She could be a great อันตรายยิ่งกว่าพ่อไอ้ฮันเสียอีกก็จริงอยู่นะไอ้เหี้ย Fine. น้อง We'll เพลง stay ว่าแบบ here a while เกือบตาย longer, then join you and Triss in Novigrad. Meet at Dandelion's Inn. Come on, Yen. The sooner we leave, the better. See ya. ทุกอย่างต้องจบภายในวันนี้ไว้ทุกคนวันต่อมาโหตอนแรกเนื้อท่านจะแบบมาวันหนึ่งมา2 วันมาเยอะๆไอ้เหี้ยทุกคนขอโทษนะพอดีแบบปากมันเป็นแผลมันพูดเยอะไม่ได้ไม่ได้พูดเยอะดิมันอ้าปากกว้างๆเยอะไม่ได้เป็นแผลที่คางอ่ะเป็นสิวอ่ะแล้วก็กดแล้วก็เป็นลาม It's not working, don't you see? Discouraged after a mere 8 attempts? Sierra, How many times must I try? as many as it takes. But I'm not getting anywhere. มึงทำได้เชื่อตัวมึงดิ We shall return to this later. Didn't make it far first time out on the gauntlet either. Geralt, please, not now. โอเคไม่ใช่ตอนนี้ By comparison, the gauntlet was a walk in the park. That's not the point. What is? Avalach says nothing will come of this until I stop thinking about the battle. But at the moment, I find it impossible to fill my head with kittens and vanilla pudding. แล้วลูกแมวคุณอะไรวะ Tell me, how do you do it? What? Always manage to pull yourself together. Focus. No matter what's happening. ยังคงสุขุมผ่อนคลาย There's a certain ancient method. Vesemir taught it to me, and Barman taught it to him. Will you take me into the mountains and make me drink hemlock? The Skellige druids have used it for centuries. It always works. Hey! มึงใจเย็นก่อนคุณเตรียมมาหน่อย You'll regret that. ผ่อนคลายหน่อยก็ดีไอ้เฮียนี่แหละที่มันช่วยว่าผ่อนคลายอ่ะอ้าวเหรอไอ้เฮีย Hey, that's cheating. ไอ้โกงไม่หมายเลยมึงอยู่ไหนวะ We'll see about that. Come and get me. ไอ้เฮียเอ้ยเดี๋ยวโหกูคนปะธนูได้ป่ะธนูแล้วกูทำไงดีอ่ะซิลินี่ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียคนตีนก่อนเหรอโอ้ยเฮียชินี่นี่ไอ้เฮียโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมึงนี่ค่ะใช่ละเก็บฮะเดี๋ยวนี่อีกทีนึงไอ้ห่าไม่บาดใส่กูบ้างเหรอเรียบร้อยเฮ้ยหายเหรออีเจ๊โอ้โหโอ้ยหายเหรอนี่เอ้ยทำอะไรต่อกลบได้โอ้ยเชี่ย
glad to be of service. So what now? I'll go see where our dearest sage is. ทำงานนักปราชญ์ผ่อนคลายเป็นสิ่งที่ดีแล้วทุกคนปาเลยหัวเลือดปากไม่ได้ใครวะไอ้นี่มันใครวะสัตว์ดืน What? What's happening? Get up. We must go. I've saddled the horses. Ciri, it's the crack of dawn. Where do you want to go? To Velen, Bull Mountain. But a few days till the Witcher's Sabbath. And guess who's the guest of honor? บอกมาดิ Don't know. Enlighten me. Imlerith. We'll have no better chance to get him. Where'd you get this idea? What's gotten into you? I must avenge Vesemir. ยืดเคต้องแก้แค้นด้วย It's the perfect opportunity. Imlerith will be drunk among his cohorts, caught up in the revelry. He'll not expect the blow. จะรู้แล้วก็ถามจริงนี่มันได้นั่นปะ Why do I doubt Avalak's a fan of this idea? Do you see him here? I left him a letter. We'll rejoin him in Novigrad. Come. อ๋อ We shall talk on the way. ไปนี่แล้ว Lead on. กูยังไม่ไปหาไอ้เหี้ยไอ้ราชาเหี้ยแน่นอนไอ้สัตว์บอกเลยนะ Let's go. After the Battle of Kaer Morhen, the defenders licked their wounds and mourned their losses, save Ciri, who began to plan her revenge. She woke Geralt one night and urged him to travel with her to Velen, to the top of Bald Mountain, where she knew she'd find Imlerith. โคตรตัวโคตรใหญ่ไอ้เหี้ยแล้วไม่อะไรชิวๆไอ้ตัวเหี้ยนี่แม่งมันไม่เก่งที่เรามากหรอกใช่ปะหรือมึงเจอดาบหมีกูแข่งที่เราปอดแตกเนี่ยมึงไม่รอดตายหาตายโหงเนี่ยมึงนี่เขาเรือมาเหรอเชี่ยมีหมอกวะก็เสียวแทนเลยนะอย่าบอกว่าต้องไปที่ภูเขานั้นใช่ปะไอ้เหี้ยกูชอบภูเขานั้นกูพยายามขึ้นไปไม่ได้ต้นไม้นั่นเหรอต้นไม้ใหญ่ใช่ปะที่เห็นเมื่อกี้นะปะ They spoke of this place. Ard Serbin, home of the ladies of the wood. ไอ้เหี้ยกูว่าอะไรไอ้สัตว์ The Lady of peasants the Wood feared coming here, and the Baron thought the ladies of the wood a terrifying tale for naughty children. Incidentally, I wonder how the Baron บาลอนตายแล้วโทษที Hanged himself after his wife died. Daughter's in Novigrad. A true shame. มึงน่าจะเอาอันนี้อยู่ Stand เนี่ย to find Imlerith here? You sure? Avalok told me of beings who commune with the NL elves. They can be found in every part of our world. In Velen, the crones do this. Apparently, Imlerith came here at Eredin's behest, to order the crones to keep their eyes open and ears pricked, in case Avalok were to seek shelter in his Velen hideout. Took the order literally, judging by all the ears hanging in the woods. Think Imlerith might still be here? He craves the pleasures of the flesh, wine, เนี่ย sex. สัตว์ The crones indulge him, flatter his ego. I'm certain he'd not let this opportunity pass, and will be on Bull Mountain for the Sabbath. ฟังที่นี่บอกว่ามึงอะ You actually know this area? Centuries ago, it was a hallowed site for เมื่อไหร่ druids. แล้วปีก่อนทาง But เป็น then ที่ the ศักดิ์สิท crones ธิ์สำหรับ arrived, destroyed the หลัง Velen จาก Circle, พวกเขามาถึง and มัน deformed ทำ the ลาย sacred ใน oak เซอ of ร์เคิล Bull Mountain. ต้นโมศักดิ์สิทธิ์ An important feast is observed here annually. The Sabbath, they call it. All the local folk attend. I suspect Imlerith attends too, as the crone's guest.
seem to know it well. Havelock's a good tutor. โอเค Let's get this done. We must reach the peak. We'll find Imlerith there. The peasant folk of Velen call this Feast of Gifts. I've no idea Loads why. of footprints. Crowd of peasants came through here. ก็แท็บดิลูกของโอ้โหเฮีย400 กว่าเลยเหรอแรงชิบหายเนี่ยปรุงยาเราอยากรู้ไอ้พวกไอ้ฮันแพ้เราทุกคนพวกไอ้ฮันแพ้แล้วไปดูดิสารกรมปีศาจมีกลุ่มพวกไอ้ฮันเปล่าวะไอ้ฮันเนี่ยช่างเถอะน้ำผองไอ้คนไปกันปะนี่เอ็นชาดีนะไม่พองไปเข้าไปฮะทุกคนก็ด้วย F5 บันทึกเกมไปกันHavelock claims vanity is Imlerith's greatest weakness. Vanity? Any foe he faces, he strives to impress. Geralt? The other one, Caranthir, is said to be secretive and pragmatic. Hardly surprising, given he was Havelock's student. Should I shoot? One serve the lady. But he's an out. เอ้ย Approach. พวกเขามาแล้ว They've come for the feast. Wouldn't do to cast them out. ใช่พวกพวกงานเลี้ยง We need to get to the top of the mountain. The gate is shut. You'll not pass. But we've fires down that away, with food and drink aplenty. Sit down beside one, and perhaps this year the ladies will descend. Give us the privilege of seeing them. เราจะนั่งลงข้างกองไฟแล้วเรานั่งไฟแล้วเดี๋ยววะนั่งขึ้นไปไม่ได้หรอกแต่เรามีอาหารเครื่องดื่มมากมายนั่งลงกองไฟก่อนเถอะบางทีปีนี้เราอาจจะลงมาหาลงไปแล้วเฮียมีเว We ลา won't join you at your fires, though we thank you for the invitation. Time we were on our way. You wish to see the ladies. I too hope to before I die. Go up the mountain and face old Thekla. She'll decide if you're worthy. Do just that. Farewell. ไปทุกคนไปมาตามกูมาเกิดอิสลิอย่าไปแอลดีมานี่ Grandmother said that came down the mountain just before daybreak. Sorry they looked.นี่ฮะ Merciful ladies. Your grandson, give him health. He works his share of mischief, but he's a good lad. Give him health. เรียลไลฟ์ไฟเอ็มอีกแล้วโอ้ย Look, a child. นั่นใช่ปะ No, a godling. I คน know เขาเรียก him. ชื่อจอนนี่ Name's Johnny. Well, B, you're back. And I see you found your lass. I'm Johnny.
We've had the pleasure already, a bit one-sided though it was. See, I saw you running, your back to me, as I was having the pleasure of... Oh, 'tis a long story. They call me Siri. Nice to meet you. How are things, Johnny? Health's good, so no complaints. What brings you here? แล้วมาทำที่นี่ What วะ are you doing here? Last we met, you and the Crones weren't exactly friends. I got an invitation I couldn't เราเชิญ refuse, อาจจะไม่ปฏิเสธ same as ได้ every เช่นเดิมทุก year. ปี In their มันคือ peculiar เรื่องแปลก way, the crones tolerate my presence and wish to see me at their Sabbath. So I come, wander about, and go home with the rising sun. What about you? พวกกูกำลังขึ้นไป We gotta climb the mountain. Can you help? I'd rather try to dissuade you, but I'm certain that would be in vain. The lass, she as stubborn as you. ไม่ใช่ดื้ออันตรายกว่าด้วยไอ้เหี้ย Figured as much. Oh. Path to the peak starts there, past the gate. But only old Thekla's got the key, so since you shan't ever get it, you best turn back now. We're here to find an elf named Imlerith. Ciri thinks he might be a guest of the Crones. Big bloke, in full plate? Going the right way. He's atop the mountain, all right. You've seen him? Saw him in the bog first. Water froze beneath his horse's hooves. Then I saw him again yesterday, heading up this path. Why are you looking for him? แปลกหน้าไอ้เหี้ย He killed my friend. Wouldn't seek revenge if I were you. Even the ladies bow and scrape before that one. มันถึงพวกกูไม่ได้ขึ้นใจวะ Why do you doubt we can get it? Good grief! You're worse than children. Huh? 3 souls are allowed atop the mountain, and only strapping young lads or comely lasses among them. They get the key, open the gate, and meet the ladies. I believe I qualify. But he's old and ugly. What good is he? Pretty damn good at finding lost voices. นี่ Then go find the voice of reason. It'll tell you to turn back. There's no fooling with the ladies. กูไอ้เหี้ยฆ่าพวกเลดี้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูเคยหมั่นไส้มันอยู่กูจำได้ไอ้เหี้ยแต่กูพูดโอ้โหเหี้ยพูดใช้ไม่ได้ To convince. She's blind as your bum, but she won't be fooled. We shan't try to trick her. She sits in that tent over yonder. I wish you luck, and do hope we meet again someday. ตอนนี้ได้เพิ่มมาใหม่ละ Rising hours, ทางนี้ดิซิริมึงเชื่อกู hours late. นี่ใช่ปะอ๋อทางน่าอยู่ทางนั้นแหละผมว่าไปกันซิริ Geralt? ดูหน้ามันดินี่หน้าพ่อมึงอะเนี่ยหน้าลูกมึงลูกมันทับไอ้เหี้ยนั่นแหละวะอ่านดิก็ทำผีเวทมนต์ต้องห้ามไปเว้ยซิริตามห้องมาตามไดดี้มาเฮ้ยเก็บทั้งหมดสเปกบาร์ออกไอ้ห่าเอ้ยพากันเข้ากันไปกัน It's not ready. You've got to wait. นั่นใครวะโอ้ยห่าลุง Clearing up. ลุง Who's that? Well, come on. เข้ามาใกล้สาวน้อย Aye. What's she like? นั่งดูเป็นยังบ้าง Narrow hips, sparkly eyes, a เดี๋ยว striking บาง feisty หน้าตา lass. ประกายดูสาวเรียกดูห้าว Never had a man. Never mind. Got me answer. ได้ I choose you, girl. This night you shall see the ladies.
อไปน้ำนี่ได้เปล่า If she goes up the mountain, I go with her. What else has the cat dragged in? It's grey and veiny, got a scar, and eyes like a viper. มึงเนี่ยพูดสุดละพีดิ Stinks of clotted blood and corpses. โอ้โหไอ้เหี้ยมึงแรงว่ะ มึงด่าเลยอ่ะ I ไม่ reject ye, freak. อ๋อ Girl will ascend alone. รูปลักษณะภายนอกอาจจะหลอกลวงตาก็ได้ข้าก็ควรเอ้ยเฮีย You misjudged me. I'm worthy as anyone. Girl? He's sprier than any youth. Only smells like corpses because he kills monsters. And he'll kill any who stand in his way. อย่าพูดดิเฮีย Perhaps he was mistaken. Perhaps there's life in him yet. By ancient right, you may appeal my choice. But to do so, you must best the challenge. ชาเลนจ์เป็นไงมาดิ I accept the challenge. ตามมาสิ Come. มึงเอ้ยมึงเดินได้ไงวะเฮียเฮ้ยกูจมน้ำตายเหรอ Look this over. ดูนี่ A มันมี coin เหรียญ from days of yore. Falker burns on its reverse, so they call it the Defier's Aura. แต่ง Now, bring me the coin. นี่ฮะ Something's afoot. Something's nigh. ลงไปเลยเฮียลงไปเลยเอาเสียทุกคนจมน้ำก่อนเนอร์เวล5ไปนี่เองเดี๋ยวสิปิดโหยเฮียนี่เรียบร้อยโอ้โหหายใจหายเดี๋ยววันนี้เราคงมีอีกทางนึงอ่ะอยากรู้มันคืออะไรไปดูดิจมน้ำสัตว์ตีกูอีกหายแล้วทุกคนไปกันวะถ้ามึงตีกูอีกรอบแล้วกูเอาหน้าไม้ปักตูดพวกมึงแน่พวกขี้อ่ะเฮ้ยมันต้องเห็นไปทางออกอีกทางนึงนะใช่ปะใช่ปะขึ้นไปเลยฮะทุกคนไปอ๋อผมน่าจะขึ้นได้ปะขึ้นไม่น่าขึ้นได้ผมว่าผักก็ไม่ได้อีกไปทุกคนไปกันปะดำน้ำไปสัตว์เลยกูไม่เอาเล่นกับพวกมึงนะจริงจังนะโหน่าเกลียดพวกมึงแม่งไปก่อนไปโหเล่นเป็นตูดหมดแล้วไปกันหาเลยนะขึ้นไปเรียบร้อย Damn it. ตัวอะไรอ่ะอ๋อ
เย็นก่อนนะใจเย็นก่อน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 พ่นไฟหนึ่งทีใจเย็นก่อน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 โอ้โหเฮียพร้อมบวกแล้วเนี่ยพร้อมแรกมาเด้ความยินแรกที่ชุดกล่องนี้กูมันเถื่อนนะนี่ดื้อไอ้เฮียเดี๋ยวนี่ไม่ต้องมาเล่นพี่เลหรอกมึงอ่ะหาเลยงั้น15ตัวแล้ววะโอเคพวกตัวนี้อย่าไปสนใจทุกคนไปต่ออยากรู้ว่าครั้งนั้นไม่ทางหรอวะไปดูดิเดี๋ยวนะโหมีเหรียญนะทุกคนมีเหรียญให้เก็บเว้ยเชี่ยเก็บเหรียญทั้งเหล็กเก็บเข้าไปโลกมาแล้วทุกคนโอ้ยทางออกซะด้วยน่ารักจริงๆเลยเก็บเหรียญโอ้ได้กี่ร้อยบาทเนี่ยคิดเนี่ยขึ้นไปแม่มดอยู่ไหนแม่มดไม่ใช่แม่มดดิขอเรียกว่าอีกตาบอดแล้วน่ะ I was beginning to worry. Come, let's get the tea. They're back. What do you want? กูเอาเหรียญมาให้แล้ว That coin you tossed in the lake. It reeks of sludge. Nothing I can do about that. So, gonna keep your word? I always do, my boy. Show the coin to the gatekeeper past the threshold. He'll know its meaning. Marika will open the gate for you. มาทุกคนมา Now go. That went smoothly. Weren't the ones ง่ายกูเก่งไงง่ายก็กูเก่ง You're a witcher. โว้ย You've dived in murkier waters. Yeah, have to tell you about the time I hunted a Zulu. The chosen will now ascend the เชื่อ mountain กูคงมาขอเนี่ยไปเนี่ยวะ to meet the natives. Let the festivities begin, and let them ไปแล้วทุกคน last till the crack of dawn. Something's afoot. ไป Only their gifts are plentiful. อีเจ๊ไปซิริตามกูเรียบร้อยไปผ่านแล้วอ้าวเฮียอะไรไปซิริลูกพ่อไปเป็นตัวนะโอ้โหเฮียใครวะ What's your name, girl? What's yours? Your name don't matter. Atop the peak, you'll lose it and get another. You may go. And you? ให้เราผ่านไปมึงไม่ผ่านแล้วสอบ Passed the trial. Here's proof. Recognize it? The Defiers Orin. A death sentence. ฮะเอ้าไอ้เฮียอีแก่เฮียมึงไม่รู้สิริอย่าไม่รู้ลูกกูอย่าไม่รู้ลูกกูไอ้เฮียมึงออกไปมึงออกไปพันรู้อย่างเปล่าไอ้เฮียสัตว์
son of a bitch. We've no time to lose. I'll tend to Imlerith, you take the crones. Avalok said they dwell below the oak. ไม่เฮียพร้อม No chance. I'm going after Imlerith. Fine, let's play for it. Rock, paper, scissors. สัตว์บ้าที่เฮียไอ้เฮียโกรธเราไม่เอาจะเป่าเฮีย Damn it! 2 out of 3. ให้หน้าตารางกันไปให้กูจัดการวะ Imlerith's a bigger threat than the crones. I should face him. I'm no worse a fighter than you. We both know that's not true. Listen to me this once. No buts. Fine. Be careful. You too. มึงนะลงแล้วกันให้กูช่วยเปล่า I must get down there. อ้าวไอ้ที่กูเล่นสิริเฉยเลย Oh hell. I guess I must jump. โดนเหรอโดนเหรอโดนเหรอวะเรียบร้อยนี่กูต้องอยู่กันเร็วมาไปขึ้นไปสิริเฮียทำไมวะโอ้ยสัตว์เลือดเหรอเนี่ยคนอ่ะ He lived a life of love and knew no bitterness. ไอ้เฮียโหเชี่ย Yum, yum. พวกมึงนะไอ้สัตว์เฮียฆ่าคนมีกี่คนวะโอ้ยตัวอะไรเด็กวะต้นไม้โคยเลยเนี่ยแทงตายหาเลยก็ดีนะต้นไม้เฮียเนี่ยเช่นน่าเกลียดอ่ะโอ้โหหัวคนนั่นนี่พวกนักเก็บมาแล้วทุกคนชื่อกูนอกจากกันแล้วมากูไม่ชอบเลยมาพี่พวกมึงอยากกินกูใช่ป่ะไอ้สัตว์กูจะฆ่ามึงเองไอ้เหี้ยพวกมึงอยากกินซิลิซีจะมาฆ่ามึงเนี่ยการแค่ที่สะสม Your taste lingers on our tongues. You've talked enough. โอ้ยเฮียเดี๋ยวนะก่อนไอ้เฮียอ้วนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยปลาเฮียปลาใส่กูมึงปลาเฮียปลาใส่กูอ๋อใช้ไม่ได้กูใช้ไม่ได้นี่มึงได้มาดิมาหลบไปก่อนมาไอ้เหี้ยมึงมาดิมึงเท่มากจบตีเร็วน่าสัตว์เดี๋ยวมาเหี้ยรีบไปคิดไม่ใช่กระกูยืนบอกไม่ได้โอ้โหเหี้ยมึงตาตัวแรกเลยก็ดีไอ้สัตว์แก่เรียบร้อยอีแก่ตายตัวหนึ่งท่านทุกคนแก่เชี่ย
อยากแดกเนื้อกูใช่ไหมอยากแดกเนื้อกูใช่ไหมอยากแดกเนื้อกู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 ไอ้สัตว์น่าเกลียดพอพงอ่ะน่าเกลียดเลยนี่ตัวนี้ตัวหลังหันหลังเฮียอะไรดื้อด้านเฮียอะไรมึงอะบ่นอะไรมึงบ่นอะไรบ่นอะไรมึงบ่นอะไรมึงมาดิไอ้สัตว์เดี๋ยวกันโทษทีพอดีถ้ากูเช็คกันแล้วพวกมึงตายหาแน่พวกมึงตายไม่สงบสุขแน่เฮียตอนนี้อย่างนี้ที่กูเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ถ้าเกิดแล้วตึ๊บๆนะมึงยืนแรกกูได้เลยบอกเลยเฮียกูลืมไหมเชื่อเปลี่ยนว่ะยืนแรกแม่งตายเฮียกูเนี่ยปลาอะไรมึงเท่เหรอมึงเท่เหรอมึงเท่เหรอฮะมึงเท่เหรอเดี๋ยวหายไปไหนวะอะไรมึงก่อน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 นักสุดเดย์ไอ้เฮียโอ้เกิดมันไม่ตายมันไม่ตายยัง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 ไม่ตายมึงมาเรียบร้อยไหนตัวไหนนี่ไอ้เฮียมึงมาโอ้โหฟันดับเขาเร็วทุกคนเรียบร้อยฮะกากสมชื่อจริงไอ้เหี้ยมันเท่แล้วก็กากเหมือนเดิมโอ้ยเฮียโอ้ยเฮียสร้อยโอ้โหไอ้เฮียเอ้ยหนีไม่ได้ Damn it โอ้ยเฮีย It's at the summit. Gotta be. ไอ้ชิ้นนี้ไม่ได้ก่อนเลยอันนั้นพลังเวท Magic. โอ้พลังเวทของกูจะด้วยมานี่เรียบร้อยขึ้นไปอ้าวเจ๊คนนี้เหรอโอ้โหเจ๊โคตรเด็ดนี่อะไรก่อนเฮ้ยสัตว์เฮียนี่มึงนะสัตว์รอยฮันเหรอมึงตายงมไม่สูงเนี่ยมึงอ่ะเฮ้ยมึงทำเฮียน้องไม่ดิอีเปรตพวกมึงนะอย่ามายุ่งกูนะไอ้สัตว์มึงเท่มาก The sisters มันบดบอกให้คำนี่คำหา They saw you arrive in the water's surface. They did not see the girl, but she is with you, is she not? ไม่เว้ยกูมาคนเดียวไอ้เหี้ย A lie which will change nothing. First you, then her. มึงไม่รู้กูซะแล้วกูเป็นใครเหี้ยมาไอ้เหี้ยมาดิศาสตร์ไอ้เหี้ยมาดิวะมึงมาโอ้ยเชี่ยกูดูไปมิโลเว้ยทีนี้ต้องเจอเวทเดี๋ยวเวทอันนี้ดีกว่ามั้งเอาดูไม่เป็นไรเลยลองได้ใช้เวทไฟมันดูดิพ่นไฟนี่โอ้ยลืมไปนี่เดี๋ยวตีโดนก่อนเน้นเลยนะทุกคนนี่ไอ้เหี้ย
โดดผิดชีวิตเปลี่ยนนะกูมามึงมาโอ้ยเหี้ยโอ้โหโดนหัวกูเต็มเลยจะแน่เท่าไหร่กันนะมึงอ่ะจะแน่เท่าไหร่กันตีหลังจะแน่เท่าไหร่กันมึงอ่ะฮะจะแน่เท่าไหร่กันตีกูดิแน่เท่าไหร่กันมึงอ่ะนี่ห่าไอ้เหี้ยแน่มึงแน่เหรอไอ้สัตว์ร้อยฮันมึงโคยแล้วเท่เหรอมึงเท่เหรอไอ้ห่าโอ้ยเหี้ยเหรอโอ้ยทำไมอยู่ดีคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้เอ้ยเหี้ยไอ้เชี่ยอยู่ดีคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้เฉยเลยเดี๋ยวก่อนไอ้เชี่ยเนี่ยเดี๋ยวก่อนเชี่ยนี่แม่งโอ้ยนี่ไอ้เชี่ยแทงตูดหนึ่งทีมึงโคยอะไรมาดิมาไอ้สัตว์เดี๋ยวกันมึงว่าจะชาไปบนหัวเนี่ยสลับมึงโอเคกรอบมีกูทางนี้เลยวะโอ้ยเหี้ยดาบหักแล้ววะ Who told you to fight like this? The witcher you slew. เย้เท่เดี๋ยวไม่ใช่ที่มึงสังหารกูไปไงล่ะหัวไหม้ปะวะโอ้โหเหี้ยทรมานสัตว์เลยเนี้ยแต่ก็สมหน้าไอ้สัตว์พวกมึงเริ่มก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะไม่ไว้ชีวิตมึงก็เหมือนที่มึงไม่ไว้ชีวิตไอ้เหี้ยลุงเหี้ยนั่นไม่ใช่ลุงเหี้ยดิลุงที่ดีลุงที่ดีหัวแตกนะครับท่านผู้ชมเอ้ยมึงฆ่าลุงเซเมอร์กูมึงก็ตายเหมือนกันไอ้เหี้ยมึงไม่ถามเหี้ยกับมันหรอกไม่ดิลุงดีกว่าคนนี้นะมึงอะพวกชั้นต่ำพวกคนอยู่ไม่ได้หนึ่งตัว We did it. Barely. How'd it go down there? We slew only 2 of the crones. The third fled with Vesemir's medallion. The same memento. ไม่เหี้ยเจ็บใจสัตว์ดีแล้วล่ะเราโชคดีมากที่มาที่นี่เล่นก่อนนะกูมึงโชคดีที่มึง Avenged Vesemir. Avalark claims vengeance is only ever satisfying when served cold. He's wrong. การแก้แค้นก็ไม่ถูกจริงนะ Now to find Eredin and แต่ถ้ามันหน้าใส่จริงๆก็หนุกอยู่ Honorin, for your thoughts. Wondering what to tell Yennefer when we get to Novigrad. Tell her the truth. Always. I wonder if Triss and Yennefer have found the sorceresses of the Lodge. We ought to rejoin them. And her, bah. Yeah, let's get going. Thank you for coming with me. Come here. Let's go. อีกเฮ้ยเฮียพวกนั้นตายหมดแล้วบอกให้มึง The oak is dead. The oak, the crones. I fear that was your last feast. จริงอยู่แหละ What of our acorns? กูไม่รู้วิธีจะต้องรู้จักการใช้ชีวิตใช่มึงต้องรู้จักการใช้ชีวิต Don't know, don't care. You must learn to live without them. This is no longer no man's land. It's no longer the lady's land. It's all yours. What are we to do?
Come, Geralt. It's time. Manage on your own. นอนอยู่ในตัวของเจ้าเองสามินะมินะวากาวากาสามินะมินะสังกะเลคาซิสาแอฟริกาเย็ดแค่ไอ้เหี้ยมีการใส่แบบนี้ว่า Humans. Thought it was mages the hunters and the temple guard were after. Mages left. Hunters needed a new quarry. Hatred and prejudice will never be eradicated, and witch hunts will never be about witches. To have a scapegoat, that's the key. Humans always feared the alien, the odd. Once the mages had left Novigrad, folk turned their anger against the other races. And as they have for ages, branded their neighbors their greatest foes. เอาดีเข้าตัวช่วยคนอื่นไว้ก่อนละฮะทุกคนนี้ตอนนี้สแตน Ready some tankards with guests. Geralt, Ciri. กูเอง I learned Geralt had found you. Glad to see you in one piece too, Dandelion. Where have you two been? ไปเที่ยวมา Just ไอ้ตัวเหี้ยกัน Crowns of Velen and a general of the Wild Hunt. Well, you've been a busy morning then, haven't you? In fact, you look terrible. Like you could really use some rest. Gladly take some. Point me to a room. Of course. Come on, นางนกนั่นเอง Let's meet later, Geralt. A little matter to resolve. I'll freshen up, then await you in the square in Gildorf. Right. นั่นคุยเราอยู่ไหนมีอะไรสนใจมั่ง Anyone here besides us? Lodge of Sorceresses. Triss and Yen were supposed to gather the remnants. They're working on it. Triss is upstairs waiting for you. Here you go. Yen, at that port side dive? Why? You didn't inform me. Imagine that. Ah, and that elf of yours moved into the Ruby Suite. Also Told me weird. to tell you he's waiting too. เฮียให้เขาให้ Gave him your best room? He didn't exactly ask. I prepared another room for him, but he blew past me and locked himself in the Ruby. Hasn't peeked out since. Barely eats, drinks only water, and the only thing I've heard from him is, I wish to know when Gwynblade and Zuriel arrive. Thanks. Looks like I'll have my hands full. งานล้นมือทุกคน How much for the... นี่ต้องไปหาดูตอนนี้มันเควสนี้คือไงบ้างเควสห้องนี้ไม่ใช่ฮะทุกคนห้องนี้เหรอทวิส Greetings, Triss. Have you lost your mind? You went after Imlerith by yourselves? To the Sabbath? How could you put Ciri in danger? กูช่วยมันได้กูช่วยนะแต่เย็นก่อนไปได้ดีนะเว้ย We came out of it fine. Can't say the same for Imlerith. That's the sole comfort I พูดงั้นนะ but it's no justification. ขอโทษไอ้เหี้ยมึงเหมือนแมวเลยนะสัส But it didn't. I was there. Had the situation under control. Mind if we change the subject? ระหว่างทางกัน
past burning pyres on the way into town, non-humans on them. Things grow worse by the day. อย่างไรลงเรื่อยๆไม่มีคนไม่มีนักเวทลงอยู่ในเมือง had to find someone else to victimize. We need to resolve everything as quickly as possible and leave Novigrad. Any success with the lodge? Anyone out there willing to help? It doesn't look good. Ida outright refused, while Francesca won't budge from her little realm with a war raging. We don't know about Fringilla. Haven't been able to contact her. And the others? Kira, Margarita, Philippa? Kira? I thought you, of all people, would know. Few can refuse a sorceress. And Kira Metz certainly had Oh, her I mean, ways. we When she demanded the Mage Alexander's notes, I had to turn her down. Kira needed that. As she needed the impetus to start anew. Oh, no. She found it where she least expected to. Years later, known for discovering the cure for the Catriona plague, she was thankful none remembered her time in hiding as a village witch. I've seen worse matches. Hope things work out for them. I hope they work out for us, and we actually find Philippa and Rita. ไม่ต้องห่วงทำได้ฟิลิปป้าที่นักเรียนสุด Know where they are? Yennefer's looking into Rita's whereabouts. I have to figure out where Philippa is. รู้อะไรเกี่ยวกับฟิลิปป้าบ้าง So, learn anything? A few things that could be interesting. Prefer the long version or the short? สั้นแล้วพอละ Guess. In short, she was here, at this inn, under our noses the whole time. Transformed, seated on her perch with a dimeridian band on her leg. Zoltan's owl? Mm-hmm. So why isn't she here anymore? Because Zoltan lost her in a card game a few days ago. Yeah. เสียนางไปไม่มีทาง Kidding, right? Sadly, no. A man showed up here, fleeced Zoltan bare, then proposed they play for the owl. Naturally, he won, then politely thanked Zoltan for the game and left. Who was it? Know where he lives? He's not from here. No one knows him. Great. We got any leads? We have this. คนนก That Philippa the Owl's feather? Thinking divination? Specifically hydromancy and a form of sortilege. We need a fountain where we won't be disturbed. ไปเถอะ One แต่ก็หันก่อน outside ด้วย Passiflora could work. Good idea. Let's go. We're here. Nice and quiet. Shouldn't be any disturbances. Let's begin. Observe the water's surface carefully. We can't let anything go unnoticed. โอ้ยยี่ตกใจ Graham et Dweir, Deagnis Kerle, Espirshena a Exclace. Looks เฮ้ย familiar. ที่กงไหนวะกงหรือวะ Bathhouse. I know the กง place. เนา Dijkstra. He Ah, has Dijkstra. her at his bathhouse. Might have guessed as much. โอ้น่าดีแล้วนะคนวะ Was that the past or the future? The recent past. We have to hurry. ไป Let's go to the bathhouse. Might not be too late. Come on. Well, ไอ้เฮียไอ้เฮียฟิลิปป้าอยู่ที่กับไอ้ลุงนั่นเหรอ I hope we get there in time. I hope Dijkstra hasn't already heard her. ดีอยู่ Possibilities are many. Could be Dijkstra. ไปไปไป Not likely. Dijkstra never forgave her for sending assassins after him. And Philip is weakened, no doubt โอ้ about โห it. เฮีย Weakened, maybe, but still a powerful sorceress. If Dijkstra's men take the Dimeridium off, Philippa will kill them before they can say, oh shit. ไอ้เฮีย
Guess they underestimated Philippa. Surrender! ยอมแพ้ซะอะไรวะ This place is a maze, witch. You'll never get out. ไม่ฟิลิปป้าเหรอ